Unang hamu isi. Ai, tonga-tonga sahalak mate. Pinggiran ma. Oh, i do. Na so margota, so. Na so margota, Pasaribu. Hamu isi mambagi. Ama ni Arafah, unang dapat. Langsung angkat. Buri-buri ma baso. Terus. Termasuk bona tulang musim apa? Ale Tuhan Debata, Amang pardenggan basa. Di bagasan sadari on Tuhan, marlas ni roha hami di asi dohot holong ni roham na tongtong mangaramoti hami saluhutna. Tarlumobi di bagasan tingki on ale Tuhan, nunga mardalan ulaon adat habatahonnami, jala naeng udutonnami muse ale Tuhan, mauliate ma di pangaramotionmu di hami saluhutna. Di bagasan sadari on Tuhan, nunga sidung hami marsipanganon dohot marsiinum. Pasupasu ma ale Tuhan asa gabe gogo na imbaru tu pamatangnami laho mamuji dohot pasangaphon goar. Nang pe songon i ale Tuhan, di hami saluhutna na sebagian Tuhan naeng mulak tu hutanami be. Ramoti hami di pardalanan, asa sahat hami di bagasan hahipason. Pinuji ma goarmu ale Tuhan di bagasan sadari on ala denggan dohot asi ni roham. Amen. Marisuang dosa sude pardalananta, molo so mian be tahe holong ni roha, ai holong i dosa sude pangarimpunan. Ai patikki holan dalan do i laho manuju tusi. Tahaholongi dongan i di ganup tingki. Sai tapadaon sian roha parsalisian. Molo adong hurang lobi masibolusan, sai tapadaon elat teal nang osom sian roha i. Marsiaminaminan jala marsitungkoltungkolan ma, masianjuanjuan ma hita sude. Molo adong hurang lobi so tung dipaingotingothon, asa sai saut martua ma jala sonang. Patun hangoluan sai taingot ma i. Toisa magoan Pastor, dohot ringkot ni hami. Boi hita marlas ni roha singkop ma saulanta. Bisa jadi. Mauliate ma di Debata. I do di namboru. Dohot di Ompu Indah. Bereng Anto. Kami ma ho do ende. Burju. Asa martua ho. Martua ho ito, pangoli anak, pangoli boru, anak ho. Asa martua ho ito. Marsaulihon ma basabasa na sadari on. Ai ito da. Ndang ala ni pambahenanmon ito. Ndang ala ni gogo. Na dibereng Tuhan i do hadirion na gale i. Alai marhitehon sian asi ni roha ni Jahowa sadari on. Lam margogo ma ho da ito. Unang margale ho mamuji Tuhan i. Ala ni basa ni Tuhan i do boi sude marlas ni roha singkop na saulanta dison. Molo namboru tutu do marminggu. Ito do ra. Jadi mulai sadari on tong mangido hami tu ito. Asa tutu ho marminggu. Asa boan angka ni on angka dakdanak on tu bagas joro i. Asa diulahon angka na denggan i songon hata ni ende. Ito da. Mauliate. Anggiat ma tutu songon ende pujipujian na pasahatonmuna i, masitungkol-tungkolon, masiaminaminan, i ma di anak dohot parumaen nami, asa martua jala somal. Sai anggiat ma tutu martinangi ni Amanta Debata, disahaphon ma i tu anak dohot parumaen nami. Raja nami, botul songon i pe hata na boi tarpasahat hami, satongtong boan hamu hami tarlumobi ma di anak dohot parumaen nami, tarlumobi songon di anggingkon di bagasan tangiang na mangolu. Songon i ma sian hami, gabe jala horas ma. Jadi hami ro sian punguan huta, angkang, on sian sada ni rohanta setiap ianakhonta na mangoli, hita baen ende puji-pujian. Jadi parrohahon hamu ma di hamu pangoli dohot oroan, ya. Hubege hami ceritana, annon ndang dihutokan hamuna, di Tangkan Horas do. Jadi tangiang nami ma rap dohot hamuna. Songon nidok ni ende i, sada ma hamu, saroha ma hamu. Hu dolok hu toruan. Jadi ndang pola godang hudokkon hami, songon nidok ni hata ni ende i ma ingot hamu, asa sadalan hamu tu dolok tu toruan. Mauliate ma, songon i ma sahatna. Mauliate ma di punguan ina, Bolok Dua Simandulang on. Asa dapot ma tutu sada roha muna inang, sisada roha. I ma di anak nami dohot parumaen nami, asa dapot angka na niluana, jumpang na nijalahanna. Sai anggiat ma tutu ende puji-pujian na nipasahatmuna i, sai manjangkon ma badan dohot partondionna. Songon i ma di jule-jule na laho sipasahatonmuna, asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, arirang na marhalto dohot na marrobean. Horas ma hami, tarlumobi ma do suhut na manjalo jule-jule, marlipat ganda jala tamba ma antong sada ni roha di hamu na marsijule-jule. Tuhanta ma antong na manggohi gok pasu-pasuna. Marsiantusan ma hita ate, atau marsitanda hita nangkining. Hita angka horas ma hita marsitanda. Hutanda do langsung marga Simamora do hamu. Jadi songon i ma di hamu haha nami partubu marga Simamora. Di naung hujalo hami sinamot ni borunta na godang i, nang pulut roha nami ampara sidoli di na ro hami na manjalo on. Tongtong do pasangapon nami hamu haha ni partubu nami. Anggiat ma gabe sisada anak hita, gabe sisada boru hita marhite ni ulaon ni beremuna on di bagasan tingki on. Anggiat ma jumpang sada ulaon di hita na marhahamaranggi. Di ulaonta sadari on, molo adong ulaon hami di jolo, hamu ma di pudi nami. Molo hamu di jolo nami, hami ma di pudimu. Anggiat marhite sian i hupasahat hami ma tu hamu. Songon sinamot na godang on, didok natuatua, tintin na tinopa golang-golang pangarahutna. Otik na so sadia sinamot ni borunta on, nang hujalo hami sian raja ni pargellengonta marga Tambunan, Amanta Debata ma na manggodangi pasupasuna. Jadi mauliate ma di hamu ampara nami, molo hami Simamora, memang ama tulang. Molo tingki on, masahat hami tu hami songon sinamot ni borunta. Gabe, pasti. Pajoho ma pe songon na didok ni hata ni natua, botta bulan tulen na songon dia, hamu na botta bulan ni borunta, alai didok do hami pangoli. Emma tutu. Alai i, ba. Molo songon hata nangkining, molo hamu jolo, hami ma di pudi, molo hami jolo, hamu ma di pudi. Gabe. Alai i, ba, tong sisada boru ma tong. Gabe. Tong paluas ma songon tu tahu, molo di borunta. Gabe. Jadi songon i ma boru nami. Hami tulang Simamora, tongtong ma dison. Tangkas ma diboto ho boru. Hami Simamora, tulang ni suami hami, bapana. Tangkas ho na dipasahat bapanta sinamotmu tu hami. I ma tanda na sada boru hami. Di jala ni i, didok tu ho. Molo dilehon nami ho, molo di dua sangulehon hami nang bapam. Bapam ma hami, ndang bapa uli, ndang bapa. Alani i, molo tu hami ho mandok bapa. Jadi sidohononku, molo dung ulaon nami di joloan ni ari on, ingkon botoon nami do songon dia mangkam. Ingkon na denggan-denggan do hamu. Jadi songon i ma do ho daboru, i do ho berengku. Sia, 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 sia. Sia. Mulai on, ho ma marumah bere. Las ma rohangku disi. Asa adong dongan ni bapa do ho ma martukar pikiran rumah tangga. Asa denggan rumah tanggamuna. Jadi hamu na dua, na ito na parjolo, alai hamu ma molo i anak sibuka harbangan goarna. Molo boru mandampingi. Jadi sidohononku, asa denggan ma rumah tanggamuna. Asa anggiat di joloan ni ari on, dung tau bagak sude, ade. Mangiring i na gosta-gosta, atau mau mangiring i, dulu mantong marpompa. Hei! Songon i sidohononku, itu ho ito. Tu lae. Tu lae, tu ito. Dengan tingki on, nunga ro parumaenmu da. Alani i, kurang gabau mau bos Simamora. Ido. Angka bos Simamora. Asa anggiat di joloan ni ari on, anggiat keluargamuna. Jadi lae, songon i ma. Amang Yope, denggan nama rumah tangga pe lae, kan? Be, sai hami na denggan pe lae, hami nama dono. Jadi saotik. Hami ma buat, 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 buat. Tanda nang boru nami, hami sudah. Keboras blok kulo hamu. Ini macam begini. Macam begini. Dohot lae nami, simalua ni boru nami. Nunga las rohanta di ari sadari on, nunga diuduthon parumaenmi boru nami i, anakmi, na gabe hela nami. Las tutu hamu muse di ari sadari on, pasahat na gok hamu tu hula-hulamuna. I ma hami marga Situmorang. Namboru, amangboru. Nunga saut be parumaenmi. Pangidoan nami tu iboto nami. Tangkas ma ajari-ajari boru nami. Songon di jolo nami, huajari hami do nian namboru. Ito. Lae. Lae, las ma roha nami. Nunga gabe parumaenmu i. Patangkas ma ajari-ajari di mana tu. Ito da. Molo hurang malo pe annon i, na hurang malo ma i. Ajari ma sahat malo. Di na pe ito. Anggo jalo hami do adat sian hamu. Pas Pasahaton nai ma tu hamu ulos pansamotan. Asa masa ma uli songon denggan ma on di iboto nami dohot di lae nami. Parhitean ni tangiang nami ma on tu Amanta Debata. Di iboto nami dohot di lae nami. Asa songon nidok ni natuatua: Tio do aek ni sumur, tio aek ni bongkar. Di iboto nami dohot di lae nami. Gabe siganjang umur ma hamu. Andor hatiti do, andor halungka do. Tanggo i hata ni lombu. Andor hatiti, tanggo i hata ni lombu. Nangnang ma iboto nami dohot lae nami saur matua. Pahiring-hiring pahompu. Sahat tu na marnini, jala sahat ma tu na marnono. Dilehon ari na tio, dilehon tio pikiran, dilehon las ni roha di hita di ari sadari on, di naung las rohanta, di naung manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu sian Tuhanta i marhite naposo on. Andor so pe hami ulos on. Ahu do sidohononku tu borungku, jambai anakku baen on. Di ito boru, tapi da, memang gentleman do ho ito. Bertahan do ho di kebenaran. Jala ndang margabus ho. Alani, las do rohanami mangido ho ito. Memang ho do. Unang muba, unang mose, i do molo holong ni roha. Jadi, asa dibege Sitambunan on do. Molo ho Sitambunan, dipatahon borungkon do ho. Asa sehidup semati. Adong do. Ndang pe di hata ni Tuhanta na tarsurat i, mangundongkon asa tolu na hot. I ma haporseaon, pangkirimon, dohot holong. Alai di bagasan na tolu i, holong do anggo na umbahen i. Sandai, didokkon asa tolu na hot, haporseaon, pangkirimon, haholongon. Alai haholongon do anggo na umbahen i. Unang madung tu holong ni rohamuna, marsiaminaminan, marsipaolooloan. Asa dapot pasupasu hamu marhite tangiang nami angka hulahula. Adong so pe hami ulos on, asa dohonon nami do songon hata ni pasupasu ni natuatua. Asa tubu ma laklak, tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Dua anak ma hamu tu boru, hamu na mangisahat tu na saur matua. Jadi, boi ma annon ito iatur parsaotik i saotik. Orang baca juga kan. Kasih kau. Angkat tangan kita, iya, gitu. Agak tinggi, tinggi. Bagi suku toko le taburan dah. Kalau suratna mati. Olo, boleh tu suku toko le, boleh dompetna, nunggu suratna. Salam Parlombok. Sitepu Situmorang iboto. Artis i do. Oke. Pamasuk kantung nilai, ingot annon mambuat. Ndang adong tu helamuna. Tu boru muna sude. Ini mana, Mei? Bisa ada puasa lagi. Na dua gabe sada. Na dua gabe sada. Saya ada dulu, Bang, nak. Ah, sudah. Dulu, Bang, RT lagi masuk tuh. Saya ada dulu. Bunga bebas. Nengek medok ini bikin anu, nih. Memang muse sian tubu ni bebas, Bang. Ima si Rasti tu buku. Manang naha pe on buat mana? Bingdi. Manang naha pe on. Pasahat tu kantung nilai, anu ni buat, buat. Pasahat tu kantung. Nang di lae nami Sitambunan. Lae, bereng au. Sahuta do kantung nilai. Marhite las ni roha nami di naung manjalo pasupasu mardongan saripeon ho sian tonga ni joro ni Tuhan i marhite naposona. Las do roha nami di ulaonmu sadari on ito. Ndang tandahon hamatean ama dohot hamatean omang. Sude do hami ro, angka bapam na sian Tagak Horas dohot dongan sahutam. Angka parhitean ni pasupasu marhite ulos toru rambu tu ho ito dohot tu ho lae. Uli do huta Anggara tinatap sian huta Simbolon. Au do marga Tambunan na jago marsauduk bolon na ina rohanda. Ingkon na marsiajuajuan do. Ai tung dia marrimas imana lae ingkon ito. Adong do nidok natuatua. Sidimpuan pajabungan dao do ibu bari Batawi. Nga loja dagingmi marnilutan nga loja omas sari. Na sinarimi denggan do husimpan di lamari. Ai tung dia husala denggan ma huajari. I do dohononmu da ito da. Nga jago marlereng, ndang porlu be belajar marhonda, nga jago marsihebeng, ndang pulik be leanon godang, so tung inna roha. Burju ma ho ito, taridahon ma ho burju ni saleleng ni. Huhilala hami do di dongan sahuta nami ho di haburjuonmi. Dikembangkon ma di haburjuonmi tu suamimon. Da ito da. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean di Tigaras, hupasahat hami ma parhitean ni pasupasu, marhite ulos toru rambu tu hamu na dua. Leleng ma hita mangolu jala horas-horas. Parmusik nami baen ma hubani. pasahatonmu, naeng huboto harohaonmu. Jadi pas do i. Molo di amangboru, burju do ho. Jadi torushon ma haburjuonmi, asa songon nidok ni situatua, bona ni hau toras parasaran ni satua, burju ma ho. Maen do anakku marsimatua, dapot saut gabe ma antong aha na sinangkok ni rohamuna. Jadi molo gabe ma. Baen ma arang-arang dairihon ma. Gabe. On ma tulangmu Singkat-singkat, na ro tu. Ahu, kan na boi terkenal di sude. Tapi tadi Tapi ndada na manongtong ahu, ibu ni tulangmuna ahu. Rada di tangkas so, tangkas di tangkas so. Toni. Ia bereku di Inggris. Dua botol boru-boru, tangkas sadia udah pun harus sudah dipakai tulang-tulang. Dua do ompungku na manang di huta. Bapakku na Jakarta. Bapa udangku. Sidolokku, sian. Di halu daon ni na saleleng on. Mangurus lagi. Ito, bere, kada marrokok. Sai anggiat ma rongkap saur matua on. Berengkon di Tampunan on. Bere. Jadi sidolokku do. Burju ho berengku tu simatuam. Asa tanda ma ho boru ni raja. Na berengku. Dolok matua ho berengku hatiha. Bintang na tumiris, ompung na tumorop. Apa ni ori ni boru i kotoran ni. Sahat tu nanti. Di sadari on, Tampunan, na dipasahat ho adat na gok tu ulaula Situmorang. Sahat ma hamu tu panggabean. Sahat ma hamu tu parhorasan. Mauliate ma. I ma tu dohononku tulangmu na Simanjuntak. Mauliate. Jadi ala dison do tulang nami Sihotang. Baen ma jo laguna Si Aru na Metmet i ma jo baen. Gabe ma. Parmusik nami. Laho mamahol bere nami ma hami. Horong ni hulahula saluhutna. Nunga, asa dadi, asa dadi. Pantang partusi. Pir ma tongki, bolga ma pansalongan. Pir ma tondimuna, sai julu-julu ma nang angka pangalaman. Ima tutu. Ima sitamba dua ma parlinggoman siborok. Debata do na martua, horas ma hita di parorot. Ima tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean Tigaras. Nunga sahat hamuna manjalo pamasu-masu parbagason. Huhut mangaradoti na gok hamu tu hula-hulamuna. Jala saur ma hita tu panggabean. Ima tutu. Jope. Jolo i hamu na tong hami marasa naposo sahat tu hula-hula na matua. Na pasahathon angka pasu-pasuan marhite-hite ulos na ganjang jala sitorop rambu. Anggiat ma tutu songon na dipasu-pasu ni angka raja i hula-hula nami saluhutna. Asa siganjang umur jala sitorop pinompar ma hami saluhutna, tarlumobi ma di bere dohot di borumuna, i ma parumaen nami. Asa tung songon i pe raja nami, di somba ni uhum nami. Didok na tua-tua, ndang suda dohot pudung yang nang pe so tangkas jadi padia. Ndang suda pasahathon somba ni uhum tu hula-hula, nang pe so sibahenon na so sadia. Asa hera na marhalto dolok goyang marrobean. Horas ma hami pargellengmuna manjalo angka pasu-pasu marhite-hite ulos na ganjang jala sitorop rambu, marlipat ganda ma tong tangiang nami di hamuna hula-hula nami na mangalean. Songon i ma sian hami, gabe jala horas ma. Parade hamu ma tikar, laos baen hamu ma aek sitio dohot waktu. Amang, oke. Nah, jolo dokkon jo hata songon i. Tarpuji ma Tuhanta pardenggan basa, andor has sibora-bora. Torgis-torgis ma hamu, torhas-torhas maduma jala mamora. Ima tutu raja nami. Jala sahat solu sahat ma tu panggabean. Nunga sahat be ulaon, i ma ulaon pamasu-masuonmuna. Sai sahat ma hamuna tu parhorasan, sahat ma hamuna tu panggabean. Ima tutu. Asa bintang arimu ma di bagasan tingki on marhite ulaonta on. Anak pe dihamu riris, boru lam torop, donganmuna ma i saur matua. Alani ma nuaeng, dison hami jongjong, pasahat ma uda. Hatoguon nami ma bere nami dohot boru nami. Bertemu godang.